Eolas agam ar chúrsaí spóirt. Tá fhios agam, tá eolas agam faoi Francie Bellew mar scríobh mé an lá nach raibh ann ach girseach mór agus nach raibh aon maitheas ann agus achan rud. Níor léigh sé an rud ariamh mar go bhféadfadh sibh nach bhfuil cosa ná sciatháin ar bith briste agam. Tá muid ag dul a thabhairt tamall do na moltóirí anois na ceisteanna a chíoradh. Tchím go bhfuil bocsa fuisidin thíos ansin, b'fhéidir go dtabharfá an bheirt acu a fháil isteach ann agus roinnt. So, an ndéanfaimid an Tae agus ceapairí? Yeah. Thiocfadh linn tae agus ceapairí a thabhairt isteach. Right, slán. Go raibh maith agat. Tá tá an lá beagnach thart, tá an comórtas thart, níl againn anois ach fáil amach cé hiad na buaiteoirí ins na rannógaí éagsúla. Níl fhios agamsa go fóill, so tá mé ar bís le fáil amach, agus níl mé ag dul a choinneáilt i bhfad eile sibh ach amháin go gcaithfidh mé cara mór de mo chuid a chur i láthair anseo inniu. Bean a bhfuil an-mhillteanach agam daoithe agus bíonn sí ag déanamh scoth job ar tá sí ag rá rudaí deasa do dús a dhéanann scoth job ag cur cláracha i láthair agus ag dul ar fud fud na tíre do BBC Raidió Uladh. Cuirigí fáilte roimh Lynette Fay. Cad é mar tá sibh tráthnóna agus sílim go bhfuil an ceart agam gur mé an t-aon Eoghanach atá sa seomra seo. Duine ar bith eile as Tír Eoghain anseo? Mar sin de, fáilte romhaibh go dtí an contae, an talamh naofa, an talamh beannaithe is mar sin de. Anois, an chraobh Abair Barraíl a bhí againn inniu, caithfidh mé a rá gur seo an chéad uair domhsa riamh a bheith ag an chraobh seo agus ní hiontas ar bith é gur craobh a bhí ann mar is léir go raibh áit tuillte ag achan chainteoir a tháinig aníos anseo agus a labhair ins an chraobh. Bhí sibh go hiontach ar fad. Anois, tá mise fá choinne labhairt ar Roinn A agus labharfaidh Michelle i gceann bomaite ar Roinn B. Ar dtús, scoith, caighdeán iontach smaointeoireachta fosta. Tá an Ghaeilge agaibh agus is léir sin agus is léir sin don mhór, déarfainn. Ach na smaointe a bhí agaibh, an-éagsúlacht téamaí a pléadh anseo inniu fosta, ó chaint iontach dáiríre ar battery hens go ceisteanna a cuireadh ar le cur ar na hIarlaí, dá mba rud é gur fhill siad ar an talamh seo agus thaitin sin go mór linn agus caithfidh mé a rá bhí mé féin agus Michelle aontaithe ar an bheirt is fearr ins an rannóg seo agus sílim go bhfuil sé chomh maith agamsa just na torthaí a thabhairt daoibh. An duine a tháinig sa darna háit ná fear a shíl mé, b'fhéidir, an t-aon rud a chuirfeadh leis an chaint a thug sé inniu ná dá mbeadh bairéad á chaitheamh aige agus píoba ina bhéal aige. Agus sin Cormac Ó Colla ó Ghairmscoil Chú Uladh a labhair ar an An bhfuil leat dul le do thoil? Agus sa chéad áit, tá lúcháir orm a rá gur thug an bhean seo an chaint seo roimhe, sula mise é, ach bhí sí i bhfad ní b'fhearr inniu ná a bhí ag Craobh Abair, Gaelainn a bhí ar siúl againne sa bbc ansin thart fá mí ó shin. Labhair sí ar na cláir réalaithe. Agus bíonn sí cineál súil ghéar ar an teilifís, sin Brídín Ní Chadhain. Ó Jinky Hart, sin tú. Sin mé. Go raibh maith agat. Agus arís, yeah. Go raibh maith agat. Sin mo chuidse déanta anois, braithfidh Michelle. An mholtóireacht ar an darna. Go raibh maith agat. A Dhónaill, ar mhaith leat an bronnadh a dhéanamh mar chathaoirleach? síos caithfidh mé a rá go raibh caighdeán den chéad scoith anseo inniu arís. Agus sílim dar ndóigh go bhfuil an caighdeán ag éirí níos airde agus níos airde is go bhfuil an iomaíocht ag éirí níos géire agus níos géire agus gur doiligh an job a bhí agam féin agus mo chomh-mholtóir Lynette inniu thart ar buaiteoirí ar bith i measc achan duine anseo ná is buaiteoirí achan duine a labhair anseo inniu ná bhí scoith an obair déanta acu, scoith an job. Agus go háirid sílim féin in Roinn B ná tá cuid mhór scrúduithe rompu amach agus ag deireadh an lae seo an rud deireanach atá siad ag iarraidh dhéanamh ndáiríre píre nuair a éiríonn siad ná ar maidin ná nuair a théann siad 'na bhaile tráthnóna ón scoil, caitheann siad am a chur ar leataobh dó seo. So tá buíochas níos mó i ndán daofa seo atá in Roinn B. Éagsúlacht topaicí fosta anseo inniu agus dar ndóigh iontach doiligh idirdhealú ar bith a dhéanamh eadar na daoine a ghlac páirt insa chomórtas seo inniu. Ach dar ndóigh ag deireadh an lae caithfidh ar an drochuair buaiteoirí a bheith ann. Dar ndóigh ar an drochuair. Agus chonacthas dúinne agus tú féin agus Lynette agus arís bhí muid ar chomhintinn gan duine gan duine den bheirt againn amharc ar mharcanna an duine a bhí tugtha ag an duine eile tháinig muid ar ar réiteach gan mórán stró. Thug muid dar ndóigh an darna háit do fear a bhí giota beag dubh ann. Níl mé ábalta a dhéanamh go maith leat. So agus é ag teacht níos duine ach go Tiger leis. So Tiger 1 Pádraig Ó Tiarnaigh. Tá sé caitheamh. Sin é an Twitter bán. Agus siúd an focal scoir faoi don té a thug muid an chéad áit dó. Tá féith grinn ann, tá féith na haisteoireachta ann. Déarfainnse ná b'é seo deireadh an ré atá leis an fhear seo ná tá tallann den chéad scoith aige, tá sé ábalta, tá sé greannmhar, tá teagmháil na súl aige, téann sé i bhfeidhm ar an lucht féachana, tá achan rud ag an ghasúr seo agus tá súil agam go dtéann sé ó réach go beatha. Agus sé sin, gan amhras ar bith, Donnchadh Mac Shílfeá go raibh cosc ar toit istigh ins an iarshití anois ba léir nach bhfuil. Bhuel, níl le déanamh anois ach buíochas a ghabháil leis na múinteoirí, leis na iomaitheoirí, leis na buaiteoirí, le Réamonn agus Pauline ó Ghael Linn agus cuid mhór Agus dar ndóigh do na moltóirí a raibh na cruaidh nó buíochas do Dhia a raibh mé ag molta ach ní raibh mé ábalta é a dhéanamh. Anyway. Sula gcríochnaíonn muid ba mhaith linn grianghraf a fháil do na cainteoirí go léir. So gach duine a raibh anseo inniu ag caint, rachaimid amach amuigh agus na múinteoirí fosta le grianghraf a thógáil daofa. Agus don chéad uair eile, cibé áit a bhfuil muid le chéile, cibé comórtas, bí am ar dóigh. Go raibh maith agat.